adalah tari gabungan dari dua tarian atau lebih. Tari kontemporer yang akan dipersembahkan oleh Sanggar Tabela Hapakat adalah perpaduan dari tari burung enggang dan tari mandau talawang serta tari tasai kreasi. Tari kontemporer kali ini menceritakan sekelompok burung enggang yang diperagakan oleh anak gadis kawanan burung enggang yang sedang bermain dan diincar oleh sekelompok pemburu, yaitu pemuda-pemuda Dayak yang kemudian sadar bahwa memburu burung enggang merupakan perbuatan yang tidak baik, sehingga akhirnya sekawanan pemuda tadi berbalik melindungi sekawanan burung enggang. Inilah penampilan Sanggar Tabela Hapakat SMA Negeri 1 Katingan Kuala, tari kontemporer. Selamat menyaksikan. Ada tahu. Sponsor lewat John.